Aqdui-a saqlaq nae tserdov taq-euq Jarlif aqdui Ghaqkhaer sanqbof deuvma yawhuiq 3, yawzaq 1-awr nae 10 keuvni gui nae nar-aer kar beu. Dawq uqdzan aqkuir yawcawv tiq ghaq-anr lavmuiq naeq-euq dawqtsuif uqdzan lawq-eu gar tafler nae, Jarlif heudeuq-anr aqdui ghaq gui nae nar-aer kar beu. Tiqnan-aq, uqduq, tiqnan-aq, uqcif paw naqlif 3 laf keuvlar-awr, guiqlanq shar yaq-anr Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-euq mae. Daefle ngae nae aqkuir yawcawv tiq ghaq jawr-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-euq deuq-anr bishar dzaq-euq laer, yawqnan navluf aqcawq yawf-anr baflaf-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq larghov jav-eu zawr hawmuiq-euq larghov laer kur-eu dawqpae aqyawf-anr bijawr-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler luf gar yamawr-euq, yamawr ngae, aqyawfnyaf-anr shar-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawf-anr yawmuiq-aer haw-awq. Nganyaf-anr haw-awq laer Beqtuvluv aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf ngaq-anr tiqjeq nav bif-eu paq laer noeq-awq. Aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer hawluf mae. Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyurshuir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer puzaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov canghae-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv tsawrhaq khoerghaq-euq arma laf-anr nae gheu tur naeq-euq mae. Tiqpov taef-aer aqyawf-euq aqkuir paeqzaq hawr-eu kuirmyav pur ghaq anrlar-euq mae. Aqyawf tsawqtur-awr can-euq mae. Aqyawf, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, tsawqtsawq-aer Miqyaer-anr jaceuq-euq mae. Aqyawf cancan-aer Miqyaer-anr jaceuq luf-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, aqyawf-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq zawr hawmuiq-euq larghov dawqpae nuir-awr shardzaq luf-eu khoerghaq nga laer aqyawfmaf yasiq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqjox-aer pyeuflar-euq gar aqyawfmaf yamawr-euq mirnae, noeq maqdov ni zanqdui dui ler-euq mae. Jarlif-eu deuq tafler nae aqdui-a sheuqlaf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf gar aqdui-a narhaq geuf kar-eu arlawq guiqlanq huiq nga. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 nae 10 lafkhoer yawganr bae, aqkuir yawcawv nar aqkuir kuirshir tiq ghaq-anr bae, Beqtuvluv-anr nae Yorhaq nae lavsav naeq-euq garkawv lafkhoer tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma laer uqshoe dovtav nae guidzeur gaq-aer ma. Tiqnan keuvle ngae tiqjawr, Beqtuvluv hawr nae Yorhaq aqyawfnyaf uqduq tiqnymr bae le anr laer ghae ngae lawr-eq. Khoer nae aryamq lafkhoer nar naqliq 3 laf byan-anr mae jeq aqyawfmaf guiqlanq shar ler laer le ngae, tsawrhaq tiq ghaq daefle ngae nae kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq lawr, gar-eu jeq-anr le anr uqduq tiqnymr le anr garma-eu gar bae nuir nae lof-aer jeq lawr-eq. Heugar larghov khoer jir tsawrmyanr baw nga, khoergar aqjeq aer kur nga aernar, paqtov nga laer kur nga. Aqjeq nga tser lafkhoer nar larghov aqjeq aer boftaq dovtav. Larghov yawmuiq laer laq. Larghov yawmuiq laer myanrtaq-euq larghov bae nuirtaq-anr nae lof nga lor-e. Khoergar-anr bae hawqshar bishar dzaq-eu gharduq. Khoer nae ba aryamq lafkhoer nar aqjeq mirnae aqyawfmaf naqliq smr laf-aer bae le nga aernar, jawrnan keuvlar ngar aqyawfmaf naqliq guiqlanq smq pov sar jeq, ghoeq laf-anr bae tiqpov sar ler, naqliq smr laf-anr bae tiqpov sar ler, hawr nae uqcif tawqpaw naqliq kof laf-anr bae laer guiqlanq tiqpov sar ler nga. Khoer nae ba aqduimaf jir ni khoeryaq-anr bae jawr lawnmr-aq, aqduimaf khawf ni guiqlanq smq pov ya sar nga lawr. Nar nymr tiqjawr-anr bae tiqpov sar lar-aer deuq aqjox nya aqduimaf. Dan mir-a. Tiqnan smq pov bi lar nar Kalizaq jir maqgeuf-eu par pyeuf-ir paq tiq ghaq na lor. Dan maqdan gar maqtaqpar ngaeqkeuv siq saqlaq laer maqpar geuf nya nga laer khawf ni tiq ghaq lawr nav par pyeuf-ir paq. Khoer aryamq lafkhoer teu baqdanae naqliq smr laf-anr bae, teu yaq-anr bae nyiq pov tiqpov shar ngae teu nae lef-anr ngae tiqjawr, kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq khoergar bae lof nga lor-e. Khoergar bae lar gharduq aqyawf aqjox yaghae nga-aer taf nar, aqcawq nae baf-awr nae yabi baftaq lar nga khoergar bae lawr. Hawqshar bishar aqyawf nan aqyawf bidzaq daev gharduq. Hawlef ngae tiqjawr aqyawf jir ni kuirshir lafshir shir-eu mirnae, irkanr bae taer khawf ni jawr taq-anr nae maqjawr nga lor-e. Heubaw dzer sharnoeq lef nar aqyawf jir ni nuima anr nae laejae tiq ghaq pyeuf nga lawr. Aqyawf jir ni maqluv nya nga laer laejae laejae-euq hawqshar hawqshar dzaq-aer ma laer aqcawq aqyawf-anr bae bibaf ha-aer laer heulof laejae jae janr tiq ghaq nga lor-e. Gar aqpiq tiq ghaq kaqsaw anq-eu teugar dawqpae jawr mae lor-e. Teughaq jir ni aqyawf aqkuir maqmuiq khawf ni, ngar aqyawf yawr laejae nga laer hawle lawr. Mrmyanq geur ler tiqpov nav bar ghofle aqkuir maqmuiq khawf ni, tsir-awq meur aqjeq jeq lawr-e paer-awq meur baf baf-aer janr le janr le. Khoer nae nymr beu irkanr daq nga lawr aqyawf. Tiqpov nav gar lar dav khawf aqyawf taer maqbaf coer mir-aer aqcawq-anr bae gar ja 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 20 baf 30 baf laer ja ja laejae laejae-eu bi lar dov bi lar dov bi anq lar. Heupaw dzer hawlef ngae nar laejae duidui tiq ghaq. Heulof durni kuirshir lafshir shir-eu ghaq khawf ni, aqyawf jir-or ngar kuirshir lafshir shir mir-aer irkanr yuf ma laer taer maqnoeq ni, aqcawq aqyawf-anr bibaf ler ha ler baf ha ler deuq khawf ngeur baf bifnaeq-eu paq lor-e. Tiqnan nav taef maqngeur yawqnan nav baf ha ler nar maqbaf coer-eu beu lawr. Nar tiqpov uicuiv-awr nav maqbifnaeq nar khawf ni maqlaeq coer mirnae, aqyawf nae shar ghaq khoer khawf uicuiv yurdov yurdov par bifnaeq-eu paq yawf. Nar teumirnae laejae laejae-aer aqyawf aqgeu larghov bae lofler nga nar, larghov yawmuiq laer myanrtaq-euq larghov bae lofler nga lor-e. Khoergar nar tsawrhaq le-anr-eu tsawrhaq yawmyaq baqda mirnae, nar larghov jir ni ghawqmya tiv baw aqyawfmaf lor-e. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq uqduq tanqnymr teu nar, aqcawq tsawrjeuq, yawqha-euq tsawrjeuq gar nae aqbur, yawqha tsawrjeuq gar nae aqli, nar pirma geuf taq deuq laf laer heulof tiqtiv tiqtiv-aer heulof le-anr nga lor-e. Nar aqyawf nar larghov yawmuiq laer myanrtaq heu ov-anr bae, tsawrhaq ghawqmyani lar-anr heu ov-anr bae lofler taq nga lor-e. Larghov-aq yawmuiq laer myanrtaq nga. Aerkhawf ni aqyawf daefzir nar larghov myanrtaq lof-aer maqmuiq nga lor-e. Aqyawf khoergar nuirtaq nae hawqshar shar shar-aer yajawr-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf daefle ngae kuirshir lafshir heulof ghae maqngeur-a. Kuircawv lafcawv, aqkuir kuircawv khawf ni maqcawv lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf nuima lafkhoer aqduimaf cawv-eu jeq aqgeu jeq nya laer nawmaf sharnoeq haw lor-e. Kuirshir lafshir shir heu-aq aqkuir aqlaf maqmuiq mirnae heu aqkuir shir lafshir nga laer siqlar. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf lafkhoer tiqjeq-awr nav nuinoeq, tiqjeq-awr nav daefzir lafkhoer khawf ni cawv-eu jeq jav, aqduimaf maqhaw mawr nya. Nar teumirnae khoer khawf ni lavsav-eu jeq loq nga lor. Yama teu-eu gheu smr cav teu taef aqjeq mirnae bae puir nae maqcaev nga laer narhaq jeq gar yama bo-eu tsawrhaq bae, yama bo-eu ghaq jov-aer khof naeq nga laer aertaq nar, aqyawf yawtir-aer nae nae paftaq-euq mirnae, arcav teu cav aqyawf yawtir-aer nae paftaq arcav jeq. Aqyawf tir-aer nae pafnaeq nae aqyawf jir ni teuv mae laer. Teuv nar, maqteuv puir nya aqyawf mawrdo yawtir mirnae lor. Aqjox bae aqjox teuv khawf ni aqyawf aqkuir siq baedov khawf ni maqteuv puir nya aqyawf mawrdo yawtir mirnae. Nar aqyawf lavguv taq ngaq lor-e, heu cav nar ngar teuv nar siq dovle-a laer. Heulof lavguv taq-euq mirnae, yama-eu mawr par huiqlar-eu khawf ni, nuinoeq khoer hmq maq lavbyov-euq baqda mirnae, ngar nymr par teuv nar khawf, khoer nae lof-aer siq dovle mae laer nuinoeq heulof ghae mirnae maqbae puir-a jeq aqyawf khoer. Maqngeur lawnmr aqduimaf haw beu, oergar paf taeqtaq arbawr khawf ni baepav jir nae cannya paq maqngeur laf lor-e. Aerkhawf aqyawf nuinoeq lafkhoer zaq-aer ghae ngae nae bi kaflanr taq-euq, lavguv taq-euq khoer jav baqda mirnae maqbae puir nya jeq. Iqnan aqduimaf lafkhoer khawf ni ghawqmya jeq yama heu mawr lof-aer durler-eu jav taef. Huiqlar gar nae yawtir-aer nae guv-euq taq-euq baqda mirnae iqnan keuvni maqjanr peuq ni ghae-eu jeq khoer jav taef. Aqcawq nae tawrsawf haw-euq ngaqsaq lanq lafkhoer lawr ngaqsaq ghawqmyani jawrgar kaqcof teu lor-eq, kaqcof turpav teu nae ngaqsaq-anr bae laer boftsanq haw naeq-aer jeq lor-eq. Ngaqsaq lanq ngaqsaq ghawqmya-anr gar, ngaqsaq tov teu nae ngaqsaq-anr bae laer moftsanq-ir nar, moftsanq danqbae-ir ngae-aq, ngaqsaq khoerdeuq shirdaef shirteuv teuv teuv-aer caevdov laer teuv mae jeq. Kaqcof teugar nae laer tanqtanq-anr aqjox janr nae caevdov nya paq nga laer, tiqpov tanq, aqjeq dovle-a, khaqmae siq dovle, nyiq pov tanq uqduq mof-ir, smq pov tanq, lov mof nga lor-eq nymr paq, shirle paq ghae laer, heulof ghae nar guv-ir-a jeq nar aqyawf, heugar bae coeqtanq-ir nar, ngar shirlar nga laer, heugar coeqtanq-ir nar ngar narlar nya laer, aqyawf heulof guv-ir-a jeq. Heulof bijav-awr nae tiqhaeq bi ur dzaw-euq taf nar, nyiq nan smq nan tiqjaw laer bi ur dzan-euq bi ur dzaw-euq taf nar, kaqcof khoer hmq aqyaya laer bafdir dovle-eu khawf ni, maqir dov peuq ni jawr jeq lor-eq. Khoergar lafkhoer aqyawfmaf nae janr taq-eu gar tov-ir-a laer noeqnoeq-aer, heu taf-anr maqir dov nya laer aqduimaf heu taf-aer ir dov nar, ngar tiqpov maeqoq tanqceuv-eu keuvlar-eu beu laer lor-eq, armiq aqda lof-eu uqkhov tiq hmq yur baqdanae lawr, uqshoe khoer mqpar ngaer-aq siq lor-eq, armiq aqda saev-eu laer noeq-eu ma. Uqkhov-anr hmq nymr keuv geuf nmq ma nawr. Uqkhov hmq maqgeuf nmr-aer armar byawq nymr keuv baw-a. Teumirnae tiqpov nav aqduimaf jir ni heulof-aer dur-a. Nawr bof uqkhov mirnae armiq ardzaeq budawq ma nga laer aqpaer tanr baqda mirnae garkawv heulof-aer pyeuflar nga laer. Teumirnae tiqjeq-awr nav jir ni aqduimaf jir ni ปล่อยวาง pyaeqdzae-eu jeq khoer yabi jav nga. Arngir laer noeqjir-eu jeq khoer yabi jav nga lor-eq. Aqduimaf lafkhoer khawf ni pyeuf-eu jeq ghawqmya jeq khoer-euq baqdanae ghae-eu jeq ghawqmyani jav jeq ni dawq. Teumirnae aqduimaf heulof-aer lafkhoer byaerdzae-eu jeq khoer yabi jav nga lor-eq. Noeqdzeur-eu jeq pyaeqdzae-eu jeq maqngeur nar garkawv yawtir gar nae aqlawq lawq-aer nar garkawv yawhuiq pyeuf-ir nga lor. Teumirnae iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer khawf ni ghawqmya jeq nuima lafkhoer kuirshir lafshir shir heughaq lof ghae-eu jeq, yama khoermawr lof-aer maqngeur nar ngaqsaq kaqcov lafkhoer anr-eu khoerdeuq lof-aer ghawqmya pov aqduimaf khawf ni heulof pyeuf nya aqyuif aqnyir deuq lawr. Khoernae Beqtuvluv-anr nae Yorhaq can tsaevlef gar yamawr ngae, Beqtuvluv-anr nae Yorhaq-euq nyaf nyiq-aq, hawqsar sar-eu ghaq aernaeq-eu, nawr ngaq-anr hawsher laer aernaeq-eu mae. Nar khoerghaq haw-eu mae jeq nar, ngaq-anr bae aqgeu jeq bifnaeq laf laer aer-eu nga teu laer noeq-awr nae haw-eu mae jeq nuima lafkhoer aqyawf heulof noeq-awr nae, dzeurlar ngae beu tiq ghaq maqaer ni-eu ngaq baf tser baf bifnaeq-eu heughaq ngaq-anr hawsher-aer mirnae-euq shuir hor baf naeq-eu jeq mir-a laer heu taf nar hawqsar mqpar yasar lar-eu jeq mir-a laer aqyawf heulof khawf ni noeqhoeq-eu paq lor-eq, ngaq-anr bae hawsher laer aer-eu mirnae. Nar Beqtuvluv aqyawf-anr bae tiqdawq aqjox ngaeqnaeq nga aernar, ngar pyur khawf maqanr jeq, shuir khawf maqanr laer par ngaeqnaeq nga siq lor-eq. Aerkhawf ni ngar anr-eu jeq nar, ngar nawq-anr bifnaeq-eu jeq khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-eu nae nawq-anr bae bifnaeq ma laer aqyawf heulof-aer aernaeq nga lor-eq. Dzeurlar ngae tiqjawr nar hawqsar sar heughaq aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq-aq pyur ghawqmyani za nar, aqyawf-euq arpyar mrbyan ma laer tiqnan sar yawqnan navluf heulof-aer noeqnoeq-aer khoergar bae lof-eu taef-a lor-eq. Yawqnan navluf khoergar nuir nuir-aer yawqnan navluf pov ya khoer nae dzaqdzaq-aer heulof-aer noeq-eu mae. Aerkhawf ni tiqnan keuvle ngae aqyawf Beqtuvluv-anr nae Yorhaq mawr ngae tiqjawr, aqyawfnyaf aernaeq-eu, pyur khawf ngar maqanr, shuir khawf ngar maqanr laer aernaeq nar, nawmaf aer khoerghaq noeqshaq par nya laqkhaq caer par nya. Nawmaf lawrbawq tseuv ghaq-anr nae ghaqdoer doer-euq lar nar, lawrbawq pinaeq-aer sar dzeur taf nar maeqle nawq-anr bae ngaq-anr hawsher laer, ngar pyur maqanr de laer nawq-anr bae aernaeq nar, nuima nyoeq laer irpaq nawmaf jir ni lor-eq, iqnan lur pyur mqpar ya mya laer lor-eq. Teumirnae Beqtuvluv khawf ni aqyawf-anr bae aernaeq, ngar pyur maqanr de, shuir maqanr de laer aernaeq mae lor-eq. Pyur-awr nae shuir teu nar aqyawf nan aqyawf aqyawf-anr bae bidzaq daev nyani gharduq bifnaeq nya taef nga. Aerkhawf ni Beqtuvluv nae aqyawf-anr bae bifnaeq-eu jeq khoer nga, aqgeu jeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq pawnae aqyawf-anr bae cawba-eu maqshir tiqzir, dzeurlar ngae pyur tiqnan tiqnan ngar maqcawba nya. Aerkhawf ni heu taf nar aqyawf maqshir tiqzir aqyawf laqkhaq caer tavni yawdaef bidaef nya gharduq lavsav-eu jeq aqyawf-anr bae bifnaeq mae lor-eq. Aqyuif aqnyir deuq dzeurlar ngae, aqduimaf nae noeqmar taq-euq jeq, noeqtmq taq-eu jeq khoer aqgeu jeq maqsiq lor-eq. Nawr aqgeu jeq-anr bae noeqmar taq-a. Yawqha sharnoeq-awr dzer. Aqgeu jeq-anr bae noeqtmq taq-a. Tiqghaq lawr nar, yar bae noeqtmq taq ba. Tiqghaq lawr nar, yaqdeuq-anr bae noeqtmq taq ba. Tiqghaq lawr nar, bawleq tiqghaq lawr nar noeqtmq taq-eu khawf ni jawr ma lor-eq. Hawr nae khoer nae tsawrhaq nga laer-aq, yawqha-anr yawqha noeqtmq taq-a. Maqngeur nar dawq nya-eu baqda mirnae noeqtmq taq-a. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar saer piluf-eu baqda mirnae noeqtmq taq-a. Tiqghaq lawr nar micaer yawmuiq saqluf-eu mirnae noeqtmq taq-a. Tiqghaq lawr nar miqbeu yawmuiq jav mirnae noeqtmq taq-a. Nuima yawqha khawf ni jawr ma lor-eq. Tiqghaq lawr nar manq jawr-eu baqda mirnae, tiqghaq lawr nar guirbeu beu keuka jav mirnae noeqtmq taq-eu khawf ni jawr ma. Aqduimaf taiq meuq jir ni guirbeu beu hurbir zeur duidui nga lor-eq. Lavlawq Uibyov byov nya lor-eq, uirnuiv nuiv nya, lavlawq zeur khawf ni keur maqanr zeur lef nga jeq lor. Keur maqanr nga siq jeq lor-eq, aqlawq lawr yapov nga siq lor-eq, ghawqmyani zeur taq khawf ni. Heu bijav aqgeu jeq gharduq nga aernar, hawsher laer, ngamaf meuq heu jav ma de laer, nawmaf meuq beular nar ngamaf jir ni beu nya ma de laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor. Dzeurlar ngae aqduimaf nae noeqtmq taq khoer aqgeu jeq nya aqduimaf sharnoeq nga aqyuif aqnyir deuq. Sanqpaq Daqbir jaceuq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 7 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, tiqghaq lawr nar, guirbeuv beuv lawqliq teugar bae khanqsaer jaev nga jeq. Tiqghaq lawr nar manq jawrma laer khanqsaer ja nga jeq. Aerkhawf ni ngar Miqyaer-euq garkawv maqngeur-a maqciq huiq laer aer mae lor-eq. Sanqpaq Daqbir aqyawf sanqpaq keuvle-awr guirbeuv beuv yawr nya khawf ni, aqyawf aer-eu, ngar manq teu lawr-eq, manq lawq teu jav-awr nae guirdeuv deuv nya khoer jav gar bae jaceuq-eu maqngeur jeq. Manq-eu garkawv khawf jaceuq-eu maqngeur jeq. Aerkhawf ni ngar Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq-awr jaceuq-eu ma laer aer-eu mae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni, aqduimaf jaceuq paq-aer ciqhuiq paq-aer ghae jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr aqduimaf ciqhuiq paq-aer ghae mae lor. Iqnan nawr arnav nar nya nga, nawr arnav nar ghae nga, nawr aqjox janr nae baeqler le, nawr aqjox janr nae maqshir ni ghofdaef lar le, nawr tsawrganr teu nar aqjox anrlar laer aerlar ngae tiqjawr, ngar nya ma laer heulof maqya aer lor-eq. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr bae shawba baqda mirnae, Miqyaer-euq baqdanae iqnan ngar jav-eu ma laer heulof-aer ghae-eu nuima khoer yabi anr nga lor. Iqnan aqduimaf heulof ghae nuima anr ma laq? Aqduimaf lafkhoer Sanqpaq Yeqsur jawr ma laq? Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv aqcawq-anr bae ja byaq naeq ja byaq naeq-aer yawdaef daefluf ma laq? Heu nar aqyuif yaw-aer mar-aer huiq-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur jawr-eu taf nar, aqduimaf mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu jeq dawqtawvluf, aqcawq khawf ni dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khoergar nae dovlar nya mae lor-eq. Aqduimaf nar aqcawq nae jawr taf ngae, aqcawq bisiq nya lawq. Aqduimaf yawqghaq yawqlof maqdur le nya laer, aqduimaf Miqyaer jawr-eu tsawrhaq mir-a laer heulof-aer bisiq nya lawq. Uqshoe budawq aqma sarkir kamq lar-eu sanq-aer dzeurlar ngae, Kalizaq maqgeuf taq-euq mirnae aqyawf ghawqmya jeq-aer khanqlanr-eu khawf, nawmaf Kalizaq teu beu-eq heulof heulof cawba lawr nga laer yaw-aer mar-aer muiq nga laer aer-euq teu khoer aqyawf ha hawmawr-euq mirnae Yeqsur janlar-eu khoer yawawq mae lor-eq. Aerkhawf ni maqya hawmawr ni dawq taer ngaeqnaeq lawnmr-aq, aqyawf janlar aer khoer maqawq-a lor-eq. Aerkhawf ni hawmawr-euq baqda mirnae daefjeq daefkawv yawmuiq ngar laer siqnya-euq baqda mirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur bae siqnya mawf-eu nuima khoer anr mae. Iqnan aqduimaf Miqyaer maqjawr-eu taf nar, aqduimaf-euq siqlar mae. Aqcawq khawf ni siqlar mae. Nawq lafkhoer Miqyaer jawr maqjawr nya la? Nawr Miqyaer nawq lafkhoer jawr mae laer bisiq nya lawq aqcawq lor-eq. Nawr Miqyaer-anr bae jan, Miqyaer-anr bae ghoe-eu tsawrhaq mae laer heu nar, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq daef paq ghae jeq pyeuf mae lor-eq. Beqtuvluv nae aqyawf-anr bae tsanr tur-awr nae aqyawf ghaq anrlar-euq mae jeq lor-eq. Khoer aryamq lafkhoer lawr yawnyir 7 lafkhoer gar boftaq, aqyawf aqkuir aqlaf dawqtawvluf ghaq par anr khof lar-eu mae laer boftaq. Khoertaf nar aqyawf tsawqdir tsawqdir-aer uqduq tiq nymr bae le-anr-awr nae Yorhaq hawr nae Beqtuvluv nae tiqkawv lof-aer le-anr le-anr-aer Miqyaer-anr bae jaceuq-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq ya hawmawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr bae jaceuq-awr nae, khoerghaq beu-eq, yawqnan navluf khoergar hawqshar shar shar lof-eu khoerghaq nga-iq, aqjox-aer taqler nya ngaq teu laer yawqghaq navluf zanqler aqsaqcav cav-aer nga lor-eq, laqkhaq caer duidui mae lor-eq, garkawv heu pyeufler nya baqda mirnae. Teumirnae tsawrhaq-eu ghaq aqyawf daefzir khoer dzeurlar ngae kuirshir lafshir shir-awr nae ghawqshar taer sar sar jawr-eu khawf ni, khoer taqler-euq baqda mirnae, aqyawf-euq daefjeq daefkawv khoer dawqtawvluf par-ir jir-euq mae lor-eq. Kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq gharduq-aq, aqdir mar mar ni loq jeq dzaeq-eu aqgeu jeq-aq, taqler mawf-eu mae lor-eq. Hawqshar sar-eu ghaq yawqnan navluf hawqshar sar sar maqjawr mawf. Aqyawf jir ni turlar-awr nae aqcawq lof-aer mr dzaq mawf mae lor-eq. Arjir nawmaf nae nyaeqtaq-euq, aqbawrjaq nae nyaeqtaq-euq, yawqnan navluf ardu taer dzaq mawf mae laf? Yawqnan navluf caerkmr taer dzaq mawf mae laf? Maqngeur nar tiq ghaq lawr nar, aqhaq-anr zeur nae bifnaeq nga siq. Arjir mawr-aq, aqhaq-anr taer dzaq mae laer, nawmaf-aer aqyawf arduq khoer kuir duidui-eu mae laf? Mar mar nar aqyawf ghaenya-eu nar irdov-awr nae, armawr dzaq-ir mawf mae lor-eq. Arboeq armawr, aqjuq, haqboeq, aqjeq arjeq teu aqyawf jir ni dzaq-ir mawf mae. Nar teu baqda mirnae, tsawrhaqzaq heughaq daef par par-ir-euq baqda mirnae, aqyawf dzeurlar ngae garma-anr loflof-aer hawqshar sar-eu khawf, Beqtuvluv nae tsanr tur naeq-euq baqda mirnae, aqyawf-aq tsawq turlar-awr nae laqkhaq caer caer tsawq tsawq-awr le mae. Ngeurbaf khoergar gar gar maqpar sawq-anr cav-aer paq aqyawf lor-eq. Aqyawf-euq mawrdo khoer muiqlar-eu baqda mirnae, khoer-aq, tiqjeq gardanr maqpar coeq ngaq aqyawf gharduq, aqyawf muiqlar-eu baqda mirnae, aqjox dur nga aernar, arjir tiq mawr kuv lafkhoer kaflanr taq gar nae bidov-ir-euq arjir lof-aer dur nga laer hawle nga heughaq-eu zir lafkhoer lor-eq. Dov-ir-eu taf nar, aqyawf-aq ngaq-anr bae aqsurghaq hawq bifnaeq le-a, aqsurghaq ngeurbaf damq le-a, ngar hawq aqjeq nae yadzaq, aqyawf khoer garkawv maqpar sharnoeq mae. Aqyawf aryawf zaw nya lar, aqyawf aryawf pov dzaq-ir nya baqda mirnae, Teumirnae aqyawf jir ni laqkhaq caer caer Miqyaer-anr bae jaceuq-awr, harya hawmawr-euq tsawrhaq khawfni khavjeq ghae-eu jeq pyeuflar nga laer zanqler zanqler Miqyaer-anr bae jaceuq mae lor-eq. Teumirnae aqyuif aqnyir dawq, iqnan aqduimaf daefzir lafkhoer jir ni tiqjeq-awr nar, kuirshir lafshir shir-eu heughaq nuinoeq lof-aer ghae-eu paftaq taq-eu jeq iqbax lafkhoer maqaer jav-eu taf nar, aqduimaf heu lafkhoer nae Miqyaer ghoe-awr, Miqyaer nae bi cawba-awr, Miqyaer nae bi lavsav-awr nae, aqduimaf turlar-awr, aqduimaf yawfnya lar-awr, aqduimaf tsawqdir nya lar-awr, aqduimaf zaw nya lar-awr nae, khaqdzer lof-aer zaw ghae nyani keuvni laejae-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui ha daefzir lafkhoer par-iq baqda mirnae, aqcawq gharduq gardanr coeq-awr, aqcawq gharduq sarkir kamq-awr, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani, aqduimaf yawdaef daef-awq. Aqduimaf yawshar geufmawf nya, aqcawq nae bifnaeq gar geufmawf nya laer, ngaq-anr caerpyur bifnaeq le lawnmr-a laer khar noeq khoerkeuvni-aq, irsaqyaq nga jeq aqduimaf. Aerkhawfni tiqnan aqduimaf, ngar jav-eu jeq irsaq deuq-anr bae bifnaeq-ir ma laer noeq-eu taf nar, khoerngae sanrmirtsaq aqduimaf smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Teumirnae, shar-eu tsawrhaq geufmawf nya, bif-eu tsawrhaq geufmawf nya. Shar-eu tsawrhaq geufmawf nya, bif-eu tsawrhaq geufmawf nya. Sharnoeq ngae-aq, bif nar irdov gar dur nya, shar nar za gar dur nya lor-eq. Aerkhawfni aqdir mar mar-aer nar, shar-eu tsawrhaq maqjav-eu mirnae nga. Bif-eu tsawrhaq jav-eu mirnae nga. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqduimaf-eu zir lafkhoer jir ni dzeurlar ngae shaq-eu khawfni, iqnan Miqyaer guiqlanq bifnaeq-awr, aqduimaf-euq saflar pawdzer ghaqkhav lar-awr ghaq anrlar-awr nae, aqcawq-anr bae bifnaeq-eu, bifnaeq-eu heu nar pyur bifnaeq-eu taef maqngeur-eu, laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq-eu, yawmuiq jeq bifnaeq-eu, ghaq bifnaeq-eu, cawba naeq-eu, caw ngaeq naeq-eu jeq khawfni bifnaeq-eu jeq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqduimaf nuima lafkhoer yawqngaef nar, pyur-anr myav jav khawf yawqngaef mae. Aqdui-aq lafkhoer byan taf nar, pyur lafkhoer, pyur nae khawfni maqir-a lor-eq. Nuima lafkhoer byan taf nar, aqduimaf aqcawq-anr cawba mawf-eu bifnaeq mawf-eu nuima lafkhoer khawfni anr-eu tiq ghaq pyeuf mae lor-eq. Teumirnae jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, aqyuif aqnyir deuq lof-aer ghaq bifnaeq ma lar tiqkawv lof-aer guiqlanq shar. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq dui mir-a. Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf. Sanqpaq Miqyaer nawr-aq baoq huiqdui manrdui dui-eu tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae dzeurlar ngae, aqli ghaq kuirshir lafshir shir-awr nae aqyawf yawqnan navluf uqduq tiqnymr le khawf, Miqyaer nawq-anr maqsiq nyani lofluf lawr nga. Yawqnan navluf larghov yawmuiq laer myanr taq-euq larghov lof-eu khawf, aqyawf daefzir lafkhoer-aq yawmuiq jeq tiqjeq maqpuq le-a. Aerkhawfni, Beqtuvluv Yorhaq can tsaev ngae, marmarni muiq-eu guiqlanq aqyawf lafkhoer keuvle-awr, aqyawf lavsav-eu jeq heuza-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq jaceuq-aer, tsawqdir tsawqdir-aer, dawqcar car car-aer Miqyaer-anr bae jaceuq-awr, aqyawf daefzir-aq aqyawf yawoer lof-aer maqpar javni dawqtawvluf par-ir jir-eu mae. Teumirnae gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq khawfni, tsawrhaq ghaq lof-aer dzeurlar ngae uqduq tiqnymr lafkhoer dawqpae jawr-eu khawf, Miqyaer nawq-anr maqsiq nyani jawr-eu taf nar, ngamaf iqnan nae Miqyaer nawq-anr siqnya lar-awr, Miqyaer nawq-anr ghoe-awr, Miqyaer nawq ghaq ghoe-awr ngamaf ghaqkhav lar nya. Aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani, ngamaf-anr Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq lar-anr cawba naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-eq yawqha navmaqtser.